Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag manen nga oras kada kayo amin, papagayam. Iti daytoy agundaway, may samanan asurat ti intay ibasa, kanik kanbiag dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy kat nagapo iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan a melody, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naragsak nga aldaw ti inak ikablaaw, kada kayo amin. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko apaidrama to'y padas ko, ajak tupulos, malipatan. Jak narik na ti panangipatag, dagiti dadakkal ko kanyak, tila ang malagip ko kat kanayon idi, ti panagapada. Uray basit lang abanag, kat umanayan apagrikrikyaran Aging gaan nagsinada, inbatidak nga rod iti poder da Lolo Doming kan Lola Rosa. Inkarida kano idi asublianan dak, ngam saanen anapasamak, gaputan na addaan damatan iti bukod da a pamilya. Din makkelak nga rod iti poder da Lolo Doming kan Lola Rosa, ngano ararigam kat saan kumat ida akapkapin ngamin kaaroba milaeng dagitoy. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Melody. Nasayat mata mabigbigdak pa'y kalpasan ti 8 at taon tatang. Ako, kasano na amuam ti kadak dito ay? Kaya niya ti kasapulan. Amoyo ka di. Anabayag kayon asinapsapul tatang. Kastamatan ni nanang. No kwarta ti kasapulan. Adto ti magasot. Agawid ka no sa dino ti pagnanaadam. Sa anak ngay may dito'y tapno agpalimos kada kayo. Imayak, tapno umay ko ipalagip kada kayo ti obligasyon nga impaidam yo kanyak kas anak yo. Agtal na ka man, Melody. Awan amok nga isungbat kadagiti ibagbagam. Nasaysayat siguro no ije kayan ti inam. Adado ti kwarta na dayjay ngamiti siya. Ta iso ti akin kuko ti school canteen iti elementarya ijay. Ay, dumeng lakay. Sumipngetan ngam awampay ni Melo day. Hey na, uray lag sakit nga rodan ti tenged ka, iti katatalya wamang paspasungad ken kuana. Ang amja mo maura yan. Anya yatim pakada na keng ka. Kunana ba't itaay nga panakitaan ti maysa kadag iti pagtagilakwan ijay tsanggay nga agkasapulan iti aglakaw. Pinadas na kanu ti agaplay, bareng no alaan da. Ay, amang naka-applyan na ka ng rugi adago sa nagtrabaho. Ay naasan latamay kat ti panagdandanag ko, aging gaasaan ama kaawid. Ay, da ito katirigat na, tawan mo ngaminan silpun ta. Ura ada, tadi tama mo nga usaran. Ay na, ura maminado pa siguro nga isuro dati pindot-pindot kadyak masursuraw. Ay, ikararag talata, nasa paila ko ba? Tawan ti dakas na napasama ka ni Meloday. Awanan pain at talaga dayjay nga, ma'am. Apay asyak ti into do na. Isu ti amam. Isu nga isu ti adda pagrebengan na ken ka.
Nanang, kayat ko kumalaang matiag tuloy iti kolehyo. Isungarod nga yung karigatak nga yung lepas ti sekundarya. Gaputa, kayat ko ti makalpas iti uray anya akurso iti kolehyo. Jay, makatrabaho ako maadagos. Saan ka amabalin a pagadalan, Melody? Istrikto ti kwarta ti asawak. Uray tupay piso, kat jak mabalin a kasayan ti kita iti kantin. Iso pumanaw kan. Nanang, kat di ka nagsubsublipay. Di mo riribukan ti biyag ko. Naawatam! Sino nga tati babaya na katakter itigid terang tay? Ha? Kasla ni Melody da siya. Kunak topay kan ni Melody. Anya nga teter aramidin na dito. Kat dis oras ni tirabi eh. Asit ka. Amangan kit dino anya ti pampanunutan ng aramidan. Lola, nasaktanag nga minunay kadagiti imbaga dananang kentatang kanyak itay. Iso nga no niya ladit anti mapampanunot ko. Ha, naggapukay di ayan dagiti dadakkel mo kunam. Ay, kasano man nakita? Kasanom nga ammo ti ayan da. Idi nga min, agbirbiro ka kiti maksita kakatrabaho. Oh, jak matinamnama makitak ni tatang ijay tiyangge. Adda pwisto na iti tela ijay. Sanan tumat insuro ti pagadalan nga ayan ni nanang. Nga isumat ti akin ko kwa iti kantin tinasawa pagadalan. Mga ano, nabigla dalaang mat iti panakakita dakan ka. Walo atawan mat tinapalabas, manipod imbati da kakada kami. 18 anyos ka itan apog. Saan ka niya rumbang nalang kumamat amaragsakan da iti panakakita da kanyag? Rumbang nalang kumakailiw dak. Saan mat takasla pinapanaw dakpay? Ha? Di daman lang makonsensya. Itinaundaya panawan na binaybay andak. Kasla siyak paikit din ti aking basol. Itinaamok no sa dino ti ayanda. Lolo Duming, agpakada akon. Adala man ti rabi eh. Adupay ngamin ti deliver ko inton bigat. Pakibagayon tulangan kada Lola Rosa, kan Melody nagawid akon. Sige barok. Siya kung ti makaamaw, mangibaga ka dakwada. Kagaya manakit panangispal mo iti pagad, kan ni Meloday. Di man panunutan day ta Lola. Sige, nakon. Sana balay. Agsubliak matlangin inton bigat. Kalpasan na makadeliverak. Sige barok. Agan anad ka, iti panagmanihom. Sige Lolo, katagyaman ak. Oh, anya Ramil, kumusta? Miriam. Oh, apayakas na tila nga manakakita kanyak, ha? Ha? Kas kamatla nakakitan iti pugot. Siyak nga rod ni Miriam. Tisikod nga asawam, nga aging ga itaket mabwis-bwisit ken ka. Gaputa insurom iti anak tati kantin nga ayan ko. Natural, tasikatiin na. Rebeng na lang nga rod amamuan na no sa dino asulit ilubong ti ayan mo. Alangan mo nga gituduak iti sabali. Okay? Apay nga mong ti ayan ko. Insuro no kadimat ken ka. Kaya't nakanuti ag kolehiyo. Agkid-kid daw iti financial support. Ay, di nakiramraman iti sarita nyo nga gina. Duwa ti pagad-adalag iti private school. Sino kumamat ti awan anak na ngagad-adal, ha? Ti saritaan dito'y kat konsensya, Ramil. No sika kat awanan nabatbati a konsensya. Siyak, at dapay. Nabayagan na jak usaran da ita konsensya. Ken ura niya pa iti bagbagam. Jak to usaran da ita a konsensya ngay bagbagam. Kinapod no na. Pagbabawyak matlaang ti ipapan ko iti ayan datatang kananang. Nagbalinak lang nga nakakaasi. Itikas dyan nga inaramid da. Mas napanagnagak. Nga awan man laang patag ko kadakwada kas anak da. Iso nga ron nga imbati dak saan ka di. Siguro, kasapula kon nga aklunag. Taday tamat ti kinapod no. Nung amin maminsan, adadagit iba nagakasapulan tayo alipatan, tapno makamove on tayo. Iwaksikin lipatan tigura.
Tapno makarugi tayo manan iti baro abiyag. Kasano pa yan ti panagadal ko? Kasano ka makaturpos iti kolehiyo? Tapno madanak kumamat iti natalgad at trabaho. Kat matulungak matdalulo ken lola. Ay, madamag ko man. Kumusta ti inaplayam iti tiyangge? Asin niya po, naawat akmat. Katinton bigatan ti panang rugik. Nasayat nga rin no kasta. Ano sakpay lang dayjay Isupay kaysa dya awan. Sakto lang mat ti sweldo para kada kami nga talo kada lolo ken lola. Amom, adda dagiti dumteng apan nubok iti biyag tayo. Di tayo mo dagiti sumarsaro no pa'y apasamak. Ang masapol nga agbalin tayo na tibkar. Anya ti amom, no dagiti apan nubok ti mangtulong ken ka. Tapno agbalin ka mas na tibkar. Ken agbaligi ka iti biyag. Miriam? Wan na Rosa, mabalin ka di nga umayak. Ay, kawan na. Mala, umunag ka. Agtugaw ka. Ay, agyaman ak nana. Ang magkinapudno na. Itayak pa ilang nga dadita arubayan yun. Inuray ko lang ti ipapanaw ni Melody. Sakbay nga imayak. Amok ngamin. Aging ka itakat na sakit pa ilang tinakam na kanyak. Ay, ita nga ba, ito mo na nga aldaw, iti nagaplayan na pagtagilakwan ni Jachanggay. Saan mi maamalapdan kan dumay? Talaga kayat na ti agtrabaho. Kinunana pa nga numakaurnong kat aginroll iti daytoy, uray vocational lang. Nana Rosa. Siyak paikit din ti makarik na iti apal iti anak ko. Kabaulan na tinagbiag. Nga uray awan kami anaganak na. Kinabaulan na sinarangat dagiti panubok, iti kasjay nga edad na. Ay, idinto ta siyak. Aging gaita. Jak payla ang kabaulan alabanan, dagiti pagkapuyak. Kanti kinapudno, nga narigat amang sarangat kadagiti panubok iti biyag. Nang runakat adda dagiti tawa masaktan. Ay na, kinapudno na. Aging gaita kat kaslasan kami paylaang amamati ka ni Dumeng. Nga nailupas nanti sekundarya. Babaan iti panakitagtagad na nga aglaklakaw iti na duma-duma apagtagilakwan iti sidewalk. Nagagat kan nanakam nga ubeng ni Melody. Sana bali nana, manipod ita. Tulong ako na makaadal ni Melody. Tapno iti kastakot magunod na dagiti arapap na iti biyag. May ka nasayat mo't ano kasta Miriam. Kayat ko amaragpat na mati arapapon na anapintas amasakbayan. Mom, nagbutay nga kide ka dagiti responsibilidad. Iso pinanawak ti rigat ti pamilya may. Nagbalinak at akraw tamang sarangat ka dagiti panubok iti biyag. Maski na kayat ka ti pimanaw. Ngayam ti mangsangaw ka dagiti parikaw. Tata Doming. Nasakit man nga klunaan. Ang kalpasan na maulit-ulit pa dagiti nagbidutan tayo. Sa tayo makaamires iti kinapudnaw. Masapaol nga agamiris tayo ni tinasapsapa apanawan. Ang dakmawanan iti namnama. Amo ka mapakawan naktungot lang ni Melody. Ay, Ado dagiti banag akayat ko nga urnusan. Iti nagbaetan mi nga agama. Oh, ita ka pa'y kadingag sangit. Ita ka di pa na urnusan ti amin kanda kayo kadananang kan tatang mo? Anya ka kadiglin. Luwan iragsak da ito anya. Ha? Tiambok ngamin. Kat sana na mapasamak dagiti kanayon kung ay karkararag. Amo, Melody. Sana tayo nga kanti na marso iti panubok aditay kabala na sulbaran. Ngam siyempre, kasapulan mo't amamati tayo kadagiti kabalan tayo nga aramidan. Kanti pa nagdawat tayo iti tulong ti na marso ha.
Kan tinaimpos na panagtalak tayo kan kuha na. Dagita ti kapatgan. Kan kadagiti tattao ang mamati kan agay-ayat kan ka. Nga dalang iti aglawlam mo. Wen, husto ka, Glenn. Rumbang lang nga ikakmat ti patagdag iti tao ang mangipakpakita kan mangiparparik na iti kinapatag ko kada kuhada. Kas kada kayo, kada lolo, kan lola. Kan ita, dananang kan tatang. Amok amatong palan dagiti arapaap ko. Uray kasano kasaem ken karigat dagiti pagdaldalanak, pagtaltali na edeklat ta ti kinatibker ko. Kanayon ti panagkararag ko nga sapay kuma ta dinak baybayan ti Apo. Ita adda akon iti maudi atukad ti medtech. Nakitak met ti panang suporta dananang ken tatang kanyak. Saan laang nga iti financial no di ket kas naganak ko. Inkarikmet kada lolo kan lola ajak to ida panawan, kaputa isuda tinagbalin anaganak ko. Isuda tinangipaay iti pammateg ajak narik na kadagiti naganak ko. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ting ka panang yornos, para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Melody. Ken ka pagayam, Melody. Awan sa bali nga inak ibaga, no di ti panangkablaaw ko ken ka, iti umadanin a panagturpos mo, ken ka dagiti panubok a naglabasam. Ammok asaan asinsinan dagiti nagdalanam, nga isumet ti nagbalin nga inspirasyon mo, tapno maragpat mo, dagiti arapaap mo, iti biag. Uray saan a nagsinubyan dagiti tadakkal mo, tinapateg nakaamirisda, ket inted da ti suporta ken pagrebenganda. Saan lang nga iti financial no di ket ti pammatagda kas naganak mo. Alakastan pagayam Melody, ket pagyamanak unay ting ka panagsurat ditoy programa tayo alagipti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.